Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa afdalu sholawati wa atammu taslim ala sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Thayyib ya asdiqai, fi hadzal yaum sa'ulki muhadaratan an kaunuhul muslim hadiul qalbi. Ayyuhal ikhwah, innallaha subhanahu wa ta'ala khalaqana wa wujudana minal adam wa amarana bisawabil ni'am. Kullu dhalik min ajli an na'budahu subhanahu wa ta'ala. Thumma qala azza wa jal, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Fal ibadah yasmun jami'un kullu ma yuhibbullahu subhanahu wa ta'ala wa yaradu minal aqwali aw a'mali nafi'ah fi dhahirah aw batinah. Fal a'malu dhahirah hiya ma yaf'alul insan wa yazhar linnas, wa ma a'malul batinah hiya ma a'malu fi qalbik. Wala tilayatayru 'alaiha illa a'lamul ghuyub subhanahu wa ta'ala. Walidzalik fa'alal muslim an ya'budallaha haqqa ibadatihi fa'alaihi an yusaffi'a qalbahu min syawa'ibi asyirki wan nifaqi wa sayyid akhlaq. Wa kadzalik fa'alal muslim an takuna afwalu wa an takuna af'alu muwafiqatan li syar'i al-hakim Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innal insana yajibu alaihi an yamtakila ma amarallahu subhanahu wa ta'ala bih. Allahu azza wa jal a'ta'na al-kathir wa an'ama alaina min kulli syai' in sa'alnahu ata'na subhanahu wa ta'ala wa lam yukallifna subhanahu wa ta'ala bi syai'in faqad qatila. Bal azza wa jal kalafana bima yatawaffaqu ma'a du'fina. Walidzalik 'alal muslimi al yattaqiyallahu subhanahu wa ta'ala fi af'ali wa fi aqwali. Fal aqwal la yatakallamu illa bil kalamil thayyib, ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar wa yad'u ila Allahi azza wa jal. Yaqulu lisanuhu zakiran li rabbih azza wa jal wa ta'ala lil Qur'an wa ghairu dhalik. Fayabta'idu an kulli afatil lisan al-mithal min kadhibi wa ghairu dhalik. Wa anzamu ma yahkamu bihil insan huwa tuhibbullah bi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa yukhlisu ibadatahu ilallahi subhanahu wa ta'ala fala yu'alliku qalbahu biqalqihi azza wa jal. Al-akhir ayyuhal ikhwah, min dhalik sawfa kaunuhul muslim hadi'ul qalbi. Tayyib ya asdiqai, hadha faqat yumkinuni qawlah anna asif idha kana hunaka qata'i lianna al-haqiqat faqat minallahi subhanahu wa ta'ala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.